Biasa ya nawa-nawai, Pak, sebab tomatoanewe lisuni pammasena Puang Allah Ta'ala. Pamalkani nang ero tungka-tungka massidekka ka uniaka kasi untuk alena, 50%. Makkotoro ko meka matinro, de watinro narekko de napura ubacangi Fatihah, de watinro ko de pura melo doangeng. Itulah saya makan. Saya masih berpikir, ai, di paji nakenna. Di nakenna. Iya ko yang kingarana na ero batena to mate manrasa-rasa, apalagi si tomatoakku biasa ro, lettu Kendari, lettu Tenggara lo mabbalu pura bessi, bangku piso. Mendari lisu maccurita makkeda, "We, tanapa tu arakka sebarangi, Nak?" Iya. Ndari maka pikku beli ko maccu kadi aja na maccu assikola ni, assikola. Turu tundini massikolena. Itu orang tua. Sehingga saya kadang berpikir, mau pekko bateku massidekkangi, mau pekko bateku mallodoangi, tungka-tungka ro pura massempajang lima tu, iya wello doang. Saya yakin selalu baca, "Rabbighfirli wali walidayya." De nakawasarangi, Pak. Iya wello doang, tappa uwallupennangi, "Rabbighfirli wali walidayya." Saya ulangi doa saya. Samakku madosa narekko pura ka melo doang, na de upasujui tomatoa. Itu sudah menjadi keyakinan buat saya. Menghukumi diri sendiri. Iya. Nasamagai, unawa-nawai batena tomatoa anrasa-rasangenna luar biasa. Makkukkuewe, weddikka makkeda, pammasena Puang Allah Ta'ala, de to makko benningi tania anrasa-rasangenna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, pamase marajana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pemani mokisi pada nappitotoro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala hadiri ri onrong mabarakae. Leleng akkatta sangadinna baliwi pangobbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamagi-magi nia madecetta papole pakkasiwiangngiwe, terutama salat subuh secara berjamaah. Engka itu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pancajiwi pallomo-lomo ri lalenna urusan linota, lebbi-lebbi insyaallah sarimunrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamagi-magi nassabari salawatta, engka itu lolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sidang jamaah subuh yang kena masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkukkuewe tentu keyakinatta makkeda engka suruga, engka neraka. Siapa yang tidak yakin dengan adanya dunia, dengan akhirat, di akhirat ada surga dan ada neraka, weddikki makkeda kafiriki. Iyaro ko yakinni makkeda engka suruga, engka to neraka, tentu perlu pada isarai aleta. Apalagi narekko umurutta wettunna nalani tengnga tau, 50, 60-na. Iyako engka tau macocoani umuru'na, na de nasarai alena, termasuk tau macapa. Naitu biasa engkalinga bahasana tomatoa riolo, iya macapa, iya cilaka. Termasuk iwasengngi tau macapa narekko engka tau macocoani umuru'na na de nasarai alena. De nasaraiwi sempajanna, de nasaraiwi bere jama'na, de nasaraiwi hubunganna padanna rupa tau, termasuk to macapa makenge. Wedding jaji engka ri pallawangetta, apakah itu keluargata, bali bolata, atau sijitta dan sebagainya. Ri sesena idi tongke pabbere jama, tentu makkedaki, "We, manennengngi mitai." Ya. Ya, ko engka tau pena matoa, pena mabela pole ri agamana Puang Allah Ta'ala, maderriki masara mitai. Manennengngi mitai makkeda, "We, keke simillo iye." Bahkan wedding jaji sibolata narekko engka de nassempajang, liwe sarata mitai. Imma gi beneta, yarega anakta. Ri sesena dipassempajangnge pasti masaraki mitai kada la. Sara-saraiwi alemu makna. Sara-saraiwi alemu ambo'na, sara-sarai alemu nak. Nasaba iyana de sare ale sini teman-teman lebbi kengka hadiri. De naweddikki mattajeng makkeda tarumui jolo. Ya. Nasaba deni risesengnge mate. Aja kamma naitajeng ale matoa, na deni dapi risengnge atuang. Apalagi tentu dena naperlu ki accuritangngi sengnge mate, nasamanna iremu meni tau. Silalona tu maccurita-curita, engka karibanna mate yanu. Silalona nangnge tu siruntu-runtu temi cawa-cawa, engka si karibanna malasa yanu. Itulah sekarang hidup sekalian. Jadi tabbuluta madisi, tabbuluta magala, sarai minni aleta. Termasuk to nasarai alena tu sebenarnya tongkai nalai sara bere jama'na ko masigi. Sebab yakin dan percaya, insya Allah. Tentu pada melo manekki lolongi yasengnge husnul khatimah. Iya perlu pikkiriki makkukkuewe, pekko carana accappakenna atuotuongetta iwe yaseng mate, ilolongi yasengnge mate madeceng. Tentu pada imana harapkan. Iya ko engkaki pada insya Allah malai sara iwe, makkeda pekko carana ilolongi yasengnge husnul khatimah, termasuk isare alewe. Saya yakin termasuk jalan mendapatkan husnul khatimah itu adalah seringnya datang di masjid sholat berjamaah. Bukan mai yakko to bekka lima, lo masigi esso siwenni, pura makkoi iyako de to mati ko tengngana madeceng. Apa itu ri sesena pabbere jamaah ina pura massempajang loro, pasti nanawaisi alena, pekko carana matu lo assempajang assara. Pura assara antai si alena makkeda pekko matu lo mangaribi. Pura mangaribi natajeng issae. Ina paja nawai iyaro bakka to makkenge ewe. Terlambat mi bawang muni masigi e. Tappa mannawanaka di masigi, dega masigi muni. Padahal mati lampu. Subuh makkotoro samanna natajeng wettue. Ini luar biasa. Gangkanna insya Allah to bere jamaah itu, amatiangenna saya yakin insya Allah. Iya ko de namate nasaba melo mabbere jama, mate pole mabbere jama. Ikkalima esso siwenni insya Allah. Na tentu insya Allah pada kata temana melo kita masuruga, meki salama lino akhirat, fa insya Allah. Iya. Dena gapa napada kanji tu singa bere jamakeng. Sedding amala biasa unawa-nawaiwi amala makanja ro malomo. Mabbere jama. Iya. Engka to namakukkewe nacciangi benena lo masigi. Tapi de nacciangi lo pasae. De nacciangi lo bottingnge. De nacciangi lo mall e. Iya. Padahal sini teman-teman lebih kengke hadiri. Maladde sisala sebenarnya ko kokki bolata ko masigi. Aga sisalana? Ya kokko bolae terkadang itu melopi. Iya. Wadi massempajang makna nasa itu pa. Mau-maunya. Tapi ko kokki masigi insya Allah iya ko. Ko masigi e na kama na tau e na de takkedde. Nasalaiki tauwe. Iya. Tapi coba kalau insya Allah, pokokki bolata. Marommo iyaro makkeda jolo matu pi topa. Iya, marommo terjadi. Iya. Yang selanjutnya pokokki bolata. Deni risseng mabbere jama ki yarega de. Iya ko laba ilakki tello masigi e, dena tabbere jama. Alaleta mani. Iya. Manessa-nessa narampe Nabitta, "Sholatul jama'atu afdalu min sholatil fardhi bi sab'in wa isyrin." 27 derajat sisalana, sini teman-teman malebbiking ki hadirin. Ya. Yang selanjutnya, yako koki masigi e, yako koki bolata, manessa de talolongeng iyaro appalanna jokka-jokka lo masigi e. Ni pabbere jamaah itu jokkana kaki kanan dapat pahala, kaki kiri gugurlah dosa. Yakin ako koki bolata de talolongeng. Itulah sebabnya sini teman-teman lebih kengke hadiri. Tollo Mekah, tollo Madinah, intinya sebenarnya ko tu mabbere jama. Rugi loppo kita yakko tollo masanana Masjidil Mekah seumpamanya di Masjidil Haram, rugi ki ko idena ipapole sengnge bere jama. Dan tidak ada pelarangan. Maka suruh ke Madinah. Sekali salat di Masjid Nabawi di Madinah, itu perbandingannya 10.000 di masjid lain. Iya, jadi menurut kita kejenna mita tau menre Mekah, menre umrah, menre haji, nakkattaiwi masipulu duina, menre lo umrah, napalaba iseng pajak bere jamaah na taccica mi tu rugi loppo ki. Pada meti di pabbere jamaah, iya ko laba iseng pajak subuh bere jamaah ta, maka biar loppo ki sebenarnya itu, ulawang loppo tak biar. Iya ko deni papole sempajang subuh nasaba bere jama. Iya. Magi wakkeda makkabbiang loppoki, apalagi narekko nangngi kesempatan massempajang sunat sebelum subuh. Ya. Ini khairum minad dunya wa ma fiha. Jauh lebih hebat, jauh lebih makanja dibandingkan dengan dunia beserta isinya. Ini kan luar biasa. Belum pi lagi salat subuhnya. Man shalla subuh fi jamaah, nigi-nigi massempajang subuh nasaba berjamaah, faka'annama qamal laila kullahu, pada elona to massempajangi siwenni pol, to engkai male sara sempajang subuhna nasaba berjamaah. Ako koki bolata, alaleta massempajang di tarolo. Makanya sini teman-teman lebih kengki hajari Islam, magalak-galak mopi tu madisi tasare aleta. Kesempatan besar, papole yasengnge sholat berjamaah di masjid. Apalagi di Masjidil Haram. Tidak ada pelarangan laki-laki, perempuan, silakan. Sekali sholat di Masjidil Haram, 100.000 perbandingan jadi masjid lain. 100.000. Iya. Iya ko tollo umrah, yalai program 5 hari Mekah, 5 hari Madinah. Iko yulle deni yella sempajang bere jamaah takkoro limangesso, berarti 5 kali 5, 25 kali 100.000, nah, 250.000. Ya. Siaga pemurutta ni yolo lolongi. Jadi, ko engka kesempatatta, lo mabbere jama, Pak, insya Allah laki-laki, perempuan, silakan atau di masjid. Usahakan itu. Memang Nabi pernah menyampaikan perempuan lebih afdal di rumah daripada di masjid, karena waktu itu yang gak idena ama kampung. Menurut wagguruye, ubacae, engka riaseng ilmu asbabul huruj hadis. Sebabna napaui Nabi tero hadis e. Iya. Menurut penjelasan hadis e, makkeda magi Nabitta wettuero nakkeda idi makkunrai malebbi ko bolata ko masigie, wettuero yangga idena ama kampung. Itu intinya. Itu namanya ilmu asbabul huruj hadis. Jadi engka tu haddese, engka nengka wettu naccangi Nabitta, engka to nengka wettu, nakkelorani, pada-pada ni. Nitani Nabitta amani kampongnge, makkeda Nabitta, "La tamna'u nisa'akum al masajid." Aja macciangi makkunre-kunremmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Magai amani kampongnge. Pada waktu tu yasengngi masyarakat kuburu, pura tu nacci Nabitta naccatti masyarakat kuburu. Magani sebab wettu depa namakanja paddissengenna tauwe. Iya. Mega tello mimpati ko kiburu'na, mega tello mangillo-ngillo ko kiburu dan sebagainya. Makanya Nabi waktu itu mengatakan, "Tak boleh datang ke kubur." Makanya de namitta engkani hadis Nabitta makkeda, "Silakan datang ziarah kubur." Iya. Jadi memang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah melarang orang datang ziarah kubur. Iya. Pura ciang, awalnya kenapa? Sebab mega tau kasi nallo mpating. Namo makkukkuewe, iya kongka tau lomi mpating, lomi mangillau-ngillau. Pakkatoji maderri lomi lo nomoro. Lo nomoro ko to matewe. Ya. Ini sangat dilarang. Gangkanna Nabitta purana makkeda, pura kutu waccia lao ri, lao massiara kuburu. Al-an fazuruha, makkukkue laona, naseng Nabitta. Nasa magai perkembanganna paddissengenna tau sudah mulai paham. Ya. Jadi memang awalnya pernah melarang Rasulullah. Ya. Nah, jadi intinna, meloi rampengki makkeda makanja tu ketolo mabbere jama, termasuk isarai aleta, iya ko engkaki tello male sara mabbere jama ko masigi'na Puang Allah Ta'ala. Yang selanjutnya, tabe, aja nalai tabangi sarai. Terserah itu, itu mateta. Yakin engka maneng tu mateta tu? Indo'ta, ambo'ta, tu mateta maneng itu. Tasarai tu mateta. Ina tu yampengngi Puang Allah Ta'ala, de napakkasama-samangngi atanna mate. Bennengngi tu mate massama-samang, mega tu masessa. Alana mua deceng, de napate makkasama-samangngi Puang Allah Ta'ala. Bettuanna, iyaro tau tuewe talai sara tu mateta. Iya tu matewe na de, tania tu malai sara tu matena tu, masessa kasi. Contoh, idi maneng ke hadere, iya rapi e tomatoanna, magaga ro tomatoatta kasi wettunna tu. Apa biasa tu engka tomatoatta ro memang sempajang, de nissengi. Makurang kasi amalanna. Makurang paddoangenna. Ah, idi na makkukke malai sara he. Kedewe kasi tomatoakku iya kasi de gaga sempajanna. Tilo dongi laloi. Alai sara. Wettunna tu tomatoatta magamo yasengnge massidekka. Ai, iya biasa tomatoa kasi melo massidekka-sidekka tapi dega maka-maka. Idi na malai sara massidekkangi. Iya, yaregi tinggarang-ngarang tomatoatta makkeda, "Iya, iya, indokku biasa bamboku terkenal makeddi." Idi na malai sara massidekkangi. Maka engka de napaja rampe ko jamaah e, makkeda engka sebenarnya makanja ladde tu ko tulu jokka-jokka. Imma gi loki Juppandang. Laoki Palu, jelasnya tolo mangoto. Toleppa sidde masigi, imma gi leppaki teme, leppaki jamba dan sebagainya, toleppaki mabbere jama. Kesempatan besar sebenarnya bersedekah. Namo 10 mi sebbu tassidekkang, taniakengngi 5000 tomatoae. Iya pesanna he Syekh Ali Jabir almarhum. Napesangi Syekh Ali Jabir almarhum makkeda, iya ko to leppa sidde masigi, yaregi pesantren, iya ko to massidekka, tapatujiwi to mateta, tomatoatta ta 5000. Umpamanya 10.000, makkeda, "Eh, Puang, 5000 kasi untuk ambo'ku almarhum." Tuli taniakeng 50% setiap kali Anda bersedekah. Aga kanja'na, selama nonroi tau ero masigi massempajang, idi lolongeng to massumbangi, lolongeng toi to matoae nasaba engka niakengngi. Lebih hebat lagi, iya ko tollo jokka tallima masigi onroi leppang PP seumpamanya to leppang massempajang. Natu massumbang. Sininna tu masigi puri onroi massumbang, mancaji sabbi manengngi matu yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini luar biasa. Ya. Jadi yang nggak biasa di sini teman-teman lebih kengkanya aja, kira itu massumbang-massumbang. Materi tu lepak ban masigi de nengka niala sara mabbere-bere. Lepaki massempajang, engka celengengnge, maka loppo. Iya. Napasigonci tau sibawa alirinna masigi. Mau ke wita ya, tania apa tu rappo-rappo na celengengnge. Iya. Mau pakkeda 5000 mi, ipamettu bawang ko rita makkeda, "Eh, Puang, 50% kasi untuk almarhum, almarhumah, indoku, amboku, Puang." Insya Allah tu ni. Iya. Saya baca dalam kitab Ar-Ruh yang dikarang oleh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Ya. Rampe na kitta ero makkeda, engka siddi to makkutana ko Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, wedding moga jero wassidekka tomatoakku nasaba mateni?" Makkeda Nabitta, "Na'am." Gangkanna makkutana si makkeda, "Kegero kaminang makanja kasi wassidekka?" Makkeda Nabitta, "Namo mani wae nasa siteggu." Jadi wettuero keteranganna wae narampe Nabitta, nasaba wettuero ko tana Ara marejji wae. Marejji wae wettuero. Jadi iyaro wae parellu ladde wettuero, jadi makkeda Nabitta, "Wae makanja tu." Naikia makkukue di kampotta e, De'to namarejji wae. Aga pale magukke maladde makanja sisengngi yassidekkang ko to mabbere-bere, terutama lao ri to peddi'e, degaga cuwerre. Iye. Iya ko werre, Pak, napau tu kasi to peddi makkeda wi nengka werre na muji degaga bali. Iye. Melari lalo biasa engka yere dui, nasaja naje dui taringana. Manumuku ya nasa tarima, iya ko ambo na tarima itu napake manomoro. Ko anakku naseng malai noe, naleammi kota. Iya pu naseng ko werre tu na, insyaallah. Manessa, mupakkeda degaga bali, tu manre tu. Jadi itu degaga cukanya itu werre, Pak. Di sini kampotta, nasaba itu yasengnge sedekah. Sedekah yang paling afdal adalah sedekah yang dibutuhkan pada orang yang diberi. Aga maladde kasi nampanang wettu. Iya ko bangsa nana wae magampang mo wae napasilele te bettuanna mega wedding nonrite mala wae, tapi werre e. Iya. Namu pakkedangi tu engka bale, engka wae ko degaga werre kasi pekko carana. Tapi ko engka werre, namanasa digalengi. Kalamanna pejje kasi na juju-juju karo limanna. Ingerangi ro biasa tuttu idi anak-anak manre, ko degaga bale, inang kapejje, tuttu nappai terewi bokatana, ai, malunra nanre. Iye, ingerang rupa sekali waktu kuru anak-anak ro. Waktu SD sampai sanawiyah. Iya. Niki pammasena Puang Allah Ta'ala sidi teman-teman bikin ke hadiri. Jadi, iya makkukkuewe, idi maneng ke hadiri. Narekko tabbuluta magala, tabbuluta madising, engka dalle narengngi Puang Allah Ta'ala, tala laloi sara to mateta. Iya. Terutama niga, iya dua wenang. Ambo'ta, indo'ta. Aja kammana tu daleta batas terasa, engka tu macam mana sanasa. Iya. Jadi itu cara masarai to matewe, nomor siddi, aja tepaja milo doang kasi. Malah engka ada buku yang saya baca itu, seorang ulama besar, natanai jamaah. Makanya saudara ini mendoakan orang tuanya berapa kali sehari semalam? Makanya lima kali. Makanya ulama ini, Anda ini durhaka. Makkedani ero nangnge jamaah, "Saya doakan orang tuaku lima kali sehari semalam." Makkedani ero ulama ero, "Anda ini durhaka." Sampai dia mengatakan, "Kenapa saya ini dikatakan durhaka? Saya ini berdoa untuk orang tuaku. Setiap kali saya selesai sholat, saya doakan orang tua saya lima kali sehari semalam." Makkedani ulama, "Betul kau doakan orang tuamu lima kali sehari semalam, tapi orang tuamu tidak hanya berdoa lima kali waktu dia hidup." Masengi naseng tomatoa tu natuo, ekkalima mi naludang esso siwenni, de' ekkalima mi. De' nariserrekeng itu paddoangenna tomatoa untuk wijanna, waktu natuo. Jangan dulu menghitung sekian, apa namanya, sesso na bawang ero tomatoa. Iya ko melo doangi tomatoa, menderri ro maccurita-curita, makkeda samanna ji anakna bani lo doangan. De' nirisseng makkeda kega wettu nilo doangi alena tomatoa. Apa iko maccurita makkeda, "We, iyo moto tu naik tette eppa. De' na tinro lettu subuh. Iyo moto na mattahajju tajettoni subuh e. De' na paja katu nak milo doang ri Puang Allah Ta'ala, maddarari wilo doang manaki. Upattungkeki ki paddoang." Katu kasi anakku Puangnge. Ina tania idi, de' itu gaga ulleku iya kasi Puang. Milo doang mabbawangi, entene tu dipadegaga. Entene dipataggiling atinna, entene dimaturu dalle'na. Pasidupaiang akkatana padegaga tu kutene ini. Inilah orang tua sini tu motong malebbiking ke hadirin. Luar biasa. Coba kita tanya-tanya mopi dengke tu matotta. Tuli telo dengan muka kajina pasti makai, weh, de' napai tu nak welo doang. Aja tasengi bawang ni lo doang kita matoa, narekko pura massempajang. Iya. Tu melo mi bawa jokka tu, makanya salama kina, tennapodo tu pasidupaiang kata tu, itu sudah doa itu. Iya. De' na makkeda pura massempajang na pala-pala mo tadi. Iya. Jadi, iya ko melo pikkiriki, nawa-nawai ero batena tomatoae, masaraiwi wijanna. Niki aga na kira-kira timbal balikna. De' na gaga pada-pada, arogiang idi tomatoae, narekko engka anakta bateta manrasa-rasaiwi luar biasa. Nappai tampu de' napaja nillau doangeng. Jaji si de' napaja nanro dudu-dudu. Napassikola si de' napaja mongkosoki kalamanna minra dui mongkosoki wijanna. Niki de' naga pada-pada rogia yakko maloppoi matu anakta na de' nasaraki ko mateki, nauzubillah. Kita perlu tapikkiriki. Sekarang anakta ini sudah bisa berdoa atau tidak? Coba. Anakta. Masih moga melo doangki anakta? Massempajang moga? Jadi idi napanrasa-rasa, mate siki matu nareppaimi, nauzubillah. Kecelakaan besar, yakko engka seddi tomatoa, engka siare-are wijanna, na de nassempajang, pekkuni carata meloki nilo doang, nauzubillah. Ini penting untuk dipikirkan bersama. Makanya anakta idi, cinta tomatoa bingge, coba arahkan ke pesantren. Iya. De nagaga pada-pada tomatoa idi, acilakata narekko engka siare wijatta, de nisseng melo doangki. Iya. Malang kata mahukke wita sini tomatoa bingge, jadi de paji nappes de napanrasa-rasa tomatoanna. Menre SMP napatatterri tomatoanna. Menre SMA napataro-taro tomatoanna. Ini nauzubillah min zalik. Iya. Nah, oleh karena itu sini tomatoa malebbi kengke hadiri, perlu tapikkiriki makkeda pekko carana kasi anakku, iya ko mate ka baya jemo makkeda mate ki. Tomatoami bawang, matoani nita matoani makkeda boleh matoani pale kasi indokku. Ini kasi galbi ganulle we. Iya, nasara ini. Iya. Wih, nappaki makkeda, kura lebbi di sedianu kura, wih, pertama ki rumah sakit. Iya. Maderri engka to iruntu kasus, malasi tomatoanna, mappangewang mopi anakna. Ipatamai gaji rumah sakit, de gaji, engka simi patamai, engka de ga dui. Iya. Ini kan terjadi. Sehingga ke kasus runtu, ero tomatoae de namelo bagi manana. Makkeda magi de mibagi nase, akka mama malasa ka matu. Iya, apa engka na kejadian purna bagaimana manana, sekalinna malasai, mappangewangngi anakna de gaga patamai rumah sakit temma'na. Iya. Najallo kede, iko ditu mega mala kede, de ga yawala. Iko tu mega mala, de ga yawala. Gangkanna mappangewangngi engka tomatoa masessa. De nagaga engka tiri tomatoa ko makko modele'na. Nauzubillah min zalik. Kembali lagi saya sampaikan, de gaga cete sengngi agama. Iya ko ibakaliwi bokongi anakta nasaba paddisseng agama, yakin insyaallah. Iya, de itu makkeda maladdepi lasa turing katu dampiki. Iya. Apalagi ko tomatoana yakkapi naweddikki kedo ipotopi, ko diga malaki sara, nauzubillah. Tapi ko engka pahang agamana nana, insyaallah. Kalamanna de nasalaiki, masara yako nasalaiki. Iya, coba bayangkan. Saya ketemu dokter yang bertugas di Makassar. Jama-jamanna lo ya nasa Ustaz, jama-jamakku ku nasa rumah sakit Makassar, jagaiwi to engkae cuci darah. Tentu de namabela pahat ko makke cuci darah, Pak. Iya nasaro engka toro runtu. Taniaji alena munrang tomatoanna. Iya. Sibuk mana saba jama-jamanna, tauwe mi nasuro munrangi. Ukkuna nasengngi amakkita makkeda, engkani runtu yasengnge malla perru. Engka toro naseng lao runtu. Wettu sempajang ni kasi de napaja napikkiriki sempajanna gangkanna lao wita makkeda magi ji buke. Mika ji kasi massempajang mitau kasale makku. Engka to liwa perruna. Iya, makanya saya juga sering sampaikan itu kepada jamaah, engka maha dalle'na tomatoatta menre Mekah, apalagi kalau dia masuk umum, terus itani keadaanna i macocoani tomatoa kasi. Iya ko diga dampingiwi, makanja kapang tasuro jolo tudang-tudang, nappa tasuro makkedde. Iyana ko tudangi nami makkedde, na de nulle makkedde, melo tulung aja na tasuro lo Mekah. Iya. Aja kamma melo mi panyameng-nyameng lolong appalani ke, manrasa-rasa mi tacalla tomatoa. Iya. Jangankan makkeda anak taulengngi la, taulengngi, Bos sekalian. Anakta lagi marommo dini rennuang. Makko masukku e. Biasa engka tau jokka tomatoanna, engka manasana dampingi. Itu lagi, Pak, ko engka nanti dampingi, na de naperru, ai ko iya. Lettu mi tu mappangewang. Makkeda memang aja na mulao. Idi manrasa-rasa. Tumillo mabbere jama engka sikome yurusu. Tumillo mabbalanca engka sikome yurusu. Mappangewang mi tu na de namaperru ai. Okko mopi kappala nappangewang mi manna. Aja memang nako dika dampingiki. Ini pengalaman saya, pengalaman kami mendampingi jamaah. Nah, iya ko tomatoa makkappala, nappa kedo kappala itu tapa metti mi. Iya. Tapa metti mi, iya namelo teme na kasi naniga na mantara, ko dika dampingi. Aga na pale yolo sas, namelo kenneng kasi lolong appalang haji dan sebagainya. Coba badal haji saja. Iya. Haji abanni. Saya tahun 2015, kebetulan diminta juga mendampingi jamaah haji itu, engka jamaah apa pole Soppeng, masih nyawa mitai. Makkunrai, macocoani taunna. Iyaro kapang kasi okko mopi pesawat nasaba degaga murusui, batang degaga murusui lang ero melo tu ero kapang makkeda, magaki tu, manuki tu. Itu. Namega jamaah iye. Lettu yoko Mekah, mungkin karena pengaruh stres. Wai, sakka ni kasi napagauke kuro kamara. Iyaro sibanna ro nite kada ileleni je wita muleleni dipaccolo masigi. Gangkanna ero sibanna, jokkani lo masigi, nagoncingengngi kamara ero jamaah. Apa yang terjadi? Nalimpai maneng ero wena kulangi napassu. Akhirnya ini nacucu, aja kasi mutaru kanu. Jadi sepakat si, seddi paccolo masigi, lanynya mani ha. Sesso siwenni usappa. Coba bayangkan. Tentu ya ko ero anakna ro naseng ro makkeda kani nuku, mega ni appalanna maga senna, mega ni dan sebagainya. Tapi manrasa-rasa makku modilena. Makanya yang keriasa badal haji itu agamata malomo. Jadi wedding lo doang tomatewe, wedding yassidekkang, bahkan wedding baca Quran. Pendapat Imam Syafi'i, Ibnu Taimiyah, Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Coba buka kitab Ar-Ruh itu yang dikarang Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Iya. Apa yang kata beliau dalam sini? Siapa yang membacakan Quran, niatkan pahalanya untuk orang meninggal dunia, itu sampai seperti sampainya pahala puasa dan haji. Pada-pada bawang haji, tania alena pagau ini, kena niakangi. Itu insya Allah namanya badal haji. Makko terus nggak baca Quran, minimal apa? Suratul Fatihah. Ita le sarto matete. Iya. Biasa ya wana-wana Pak, sebab tomotorane welusuni pammasena Puang Allah Ta'ala. Pamalkani nang ero tungka-tungka massidekka kaunia kasi untuk alena 50%. Makkotoro ko meka matinro, dewa tinro narekko de napura ubacangi Fatihah, dewa tinro ko de pura welo doangeng. Itulah saya makan. Saya masih berpikir, ai, di paji nakenna. Di nakenna. Iya ko yang kingarana na ero batena to mate manrasa-rasa, apalagi si to aku biasa ro, lettu Kendari, lettu Tenggara lo mabbalu pura bessi, bangku piso. Mendari lisu maccurita makkeda, "We, tanapa tu arakka sebarangi, Nak?" Iya. Nari maka pikku beli ko maccu kadi aja na maccu assikolani, assikola. Turu tundini massikolena. Itu orang tua. Sehingga saya kadang berpikir, mau pekko bateku massidekkangi, mau pekko bateku mallodoangi, tungka-tungka ro pura massempajang lima tu, iya wello doang. Saya yakin selalu baca, "Rabbighfirli wali walidayya." Dena kawasarangi, Pak. Iya wello doang, tappa uwallupennangi, "Rabbighfirli wali walidayya." Saya ulangi doa saya. Samakku madosa narekko pura ka melo doang, na de upasujui tomatoa. Itu sudah menjadi keyakinan buat saya. Menghukumi diri sendiri. Iya. Nasamagai, unawa-nawai batena tomatoa anrasa-rasangenna luar biasa. Makkukkuewe, weddikka makkeda, pammasena Puang Allah Ta'ala, de to makko benning tania anrasa-rasangenna. Ini penting. Deki ga makko benning tania reso-resona, parillo adangenna, weh, akkuragana luar biasa. Itulah orang tua. Nah, jadi lisu kape mapodaki makkeda, aja na aleta batasarai, nangka tomatoa manrasa-rasa ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Na tabbulu tu idi engka mopi nareang umuru Puang Allah Ta'ala tuo, tali sara tomatoatta. Iya, jadi saya ulang kembali, aja tamangingi melo doangi. Iya. Yang kedua, tassidekkangi. Yang ketiga, bacakan Quran minimal Fatihah. Iko menreki umrah, kesempatan besar. Siapa yang berangkat umrah, Anda rugi tinggalkan Mekah sebelum berumrah untuk orang tuata. Pameka tu wita tania je menre umrah naseng alena, tania umrah pokok balanca. Iya, saya perhatikan itu, Pak. Saya sudah tiga kali mendampingi jamaah umrah. Uperhatikan iro samanna iro penting, iro pokok mabbalanca. Nappi je wenni, na kimi meni setatana ku subuh. Kami melli bali ku subuh, putu masih masuk tu mabbalanca tu. Pole mabbalanca tappa nangka nallupai samanna masara lah, wallupini melli putu-putu. Wallupini melli anu, wallupini melli anu, ini semua. Ya. Jangan tinggalkan Mekah sebelum Anda berumrah untuk orang tua. Ingatkan ini, saya ingatkan. Ko perlui, pole, nappaki melo jokka pole bolata lo melo Mekah. Tania kami meni ko bolata kada we po, terenga kasi agalaka tanna podo puang. Terenga di singa watangang, de ulisu tania salamaka ko de pura wa umrah untuk orang tua saya. Pamaromo-romo ti menre umrah. Roi gitu. Apa itu kelebihanna umrah? Sekali berumrah, berangkat umrah, bisa berumrah berkali-kali. Aku di manga segi ko Mekah weddikki mau umrah kelima. Dena pada haji e. Mendaftarki lagi mangukue desa katu juga kan. Mattajengi 45 taung, engka si masimpo maga senna masiga-siga plus. Mattajengki 10 taung. Engka si yaseng purada, liwa si sulina. Engka si masimpo, de tolo wuku, Bu. Sikuaniro kapang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.